Stasera stu tressette è nu tressette tragico. Dint' 'a stu ristorante fore mare Ce so' venute. Stasera stu tressette è nu tressette tragico. Dint' 'a stu ristorante fore mare Ce so' venute. Ultime notizie del giornale radio. Salvatore Coppola, il famigerato fuorilegge che tanto ha fatto parlare di sé per i suoi crimini, è evaso dal penitenziario di Procida. Corre voce che il Coppola si aggirerebbe per le campagne del Casertano. Intanto le forze dell'ordine gli stanno dando la caccia. Ultime notizie del giornale radio. Salvatore Coppola, il famigerato fuorilegge che tanto ha fatto parlare di sé per i suoi crimini, è evaso dal penitenziario di Procida. Corre voce che il Coppola si aggirerebbe per le campagne del Casertano. Intanto le forze dell'ordine gli stanno dando la caccia. Bollettino stradale, rallentamento e lunghe code all'uscita est, si consiglia la statale 35. Michele Vici! Michele Vici! Mangia da ste gonfie! Hai che soldi non tenevi. Ui, sempre, scappa! Scappa! Assassino! Hanno ucciso il benzinaio! Chiamate la polizia! Sotto ponte dell'autostrada, al chiosco da benzina, hanno fatto una rapina, quattro banditi con una 1.300, hanno ucciso il benzinaio e chi non ha mai fatto, non mi dio l'hanno rubato, in cassa da giornata steva ma scordate. C'amma pruvà, c'amma pruvà n'ata vota. Giuseppì, c'amma pruvà, c'amma pruvà n'ata vota. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Dottò, accattate un pacchetto di fazzoletti, tengo a mamma malata, mille lire. Perdonami se a volte ho sbagliato. Ti giuro che non sbaglierò mai più. Se tu mi vuoi sentire solo un momento, che mamma l'hai avuta pure tu. E poi, perdonami se a volte ho sbagliato. Ti giuro che non sbaglierò mai più. Se tu mi vuoi sentire solo un momento, che mamma l'hai avuta pure tu. E poi Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi Padre, e del mondo intero. Per ma gli la sua oggetti dolorosa passione. hanno un'anima. Del mondo Non ci intero. pensare, Per la figliuolo. sua dolorosa passione. Giochiamoci un bel tressetto. Scusate amici, si interrompo io. Chi sta mi caccia parlare po'. Sto guardando mentre mi scheccare. E ho già capito che mi può imbrogliare. Amici miei, chi sta a racconta a tutti noi, ma potrete venga prima voi. Poi sbagliamo solo dopo io, come scappa invece no. Passaggio lo stomma porto mio, e non lo so perché nemmeno più. Direzione prega, passateci solo tutte e due, prima ma faccia e poi la passa poi. Ma che è? Sotto a sti sordi è uscita la carta della morte! Aspetta! Na lettera che mi dice che gli ha fatto un malamente a Sor Massuntina. Non è stato figlio di Marsigliese in tuo collegio, ma è stato Michele 'o Prevete. Sta maschera 'e l'ammore, quanti batte sai fare tu. Cu sta maschera 'e l'ammore, hai saputo sempre recitare. Ma stasera, cu sta maschera 'e l'ammore, hai fernuto per sempre recitare. Vieni avanti, delinquente. Vieni avanti, delinquente, senza ridere. E io tengo i denti in bocca. Appunto, faceteci la sera cintura e si lacci. Levo da un re, levo dei lacci. Ma chi se ne scende qua zona cuore? Sentite, ma io i lacci non li tengo. Ma lascia qua, chi si te ne scappa senza lacci? Come? Senza lacci? Che sta giocando, questi scarpe qua? La prossima te ne scarpe nei lacci. Come volete voi, maresciallo? Ma chi se ne scende qua zona cuore? Appunto, Che scorno, che scorno. Ah, oh, malandrino. Metti tu sta divisa, mandarino. I mandarini. Ma che sta fetta? Ma l'ate lavata? Eh già, ma stiamo tornando dentro, ma attimo pure la massa, e tutte cose. Appunto, hai dato una mano. Ma aspetta un momento, ma si può fare? Ma come fai questa camicia? Tu sei scena A me mi piace, sta là, io dico. Ma lasciamo, vediamo. Stai facendo troppe questioni, stai facendo. Ma lascia a casa stai facendo troppe questioni. Famma fare, come la portare a chiesa? Appunto, portalo direttamente al padiglione del Genova, stanza 23. Voglio, andiamoci una panettone a Genova. Un panettone a Genova? E portarmi pure due struffoli di Roccocò. Facciamo questione, andiamoci. Tieni, guarda fis. E scuola, poi. Tieni. Vado a scuola. Oh, che ammazza. Tieni. Vado a scuola. Oh, arrivederci. Tieni. Tieni. Vado a scuola. Oh, e ti fare l'omino. Aglio, ma io adesso oggi è giornata fortunata. Oh, fammi proprio poco. Buonasera, Stan. Ah, ha trasuonato guardillo. Io non sono un guardillo. E scuola, voglio. Sono un gabbiano. Ah, e che hai fatto che stai accadendo? E ancora sporchi sangue. Ah. Ha già sfriggiato a innamorata mia. Ha già fa la barba, bello giovane. Allora. ma sono 7 anni. E che facciamo? Porto a San Malau. Mi metto meglio avvocato. Allora, sono 7 anni, quando tu ci fai vedere ma la vita, sono 7 anni. Ma senza come metti sta avvocato, sono sempre 7 anni, sono. 7. Sempre devi fare 7 anni in cassa. E datemene pochi sperati. No, niente, 7 anni. Allora, 7 anni devi fare cardino e quando dici e passi, calmi, in buio, buio, e ti fa 7 anni. Prima troppo processo, bei capelli. L'abbiamo napoletano, al colloquio. Ah, norma, e c'è venuta la figlia mia? Ehi. Nonna mia! 5 minuti, eh? Mamma mango! E sono carcerato! Papà, papà, come Figlia mia, quando ti... Perché non vieni a casa con me? E sono carcerato a papà, come vai? Mamma mango! E sono carcerato! Ma non lo vado lacci a correggi! Come papà? Se Senti che ne te scende regalai un a cazzo Natale! Allora cinta papà, a Natale, quando era regalato, 20 anni fa, tenevo 20 anni che la cinta! Mi hanno trasferito un padiglione Genova, a stanza 23. Però mo mi portano a Gaeta. A Gaeta. Papà, voglio venire pure io, tu vai a fare una villeggiatura. Ma quale villeggiatura, papà? Mi portano a Gaeta o carcere. Madonna, mi che sta lo passo più scemo i primi. O fanno fatto, stammi a sentire buono a papà. Sì. Pigliati questi soldi, non fa vedere, non fa vedere un secondino. No, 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 no. Porta a gilla a Don Carmelo, chi è un carissimo amico mio. E dingella, che da girare la pentita Giuseppina Pazzi. Ah, ho capito, a darci il pentito Giuseppino Mazzi. No signora, la pentita Giuseppina Mazzi. Ah, ah, adesso mi fa avere l'ergastolo a me, mi fa avere l'ergastolo a me. Perciò ci faccio portato un mangiare, che sempre zuppa e cipolla, mangiata via, strafurata via, e la faccia vostra ma ha mangiato Giuseppe una mara, una bella lasagna. Alla pozza di storta. Può essere passato. A tu Giuseppe, Franco di, sto mangiando, è una merda, è un mumma. Belli capi, è una chiave che sto mangiando. Ho detto, oh, sto mangiando una chiave che mi deve pure capire. Ha venuto mo sta pure riuno. E di, hai perso pure i capelli. Le persi. E voglio, ma che si fa schifo, della tua, secondo te. Facciamo lo sciopero della fame. Lei dato Giuseppe, lei che c'è, Sciopero, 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 sciopero. Ma stai a pensiero sicuro? O pentito Giuseppina Mazzi ci ha fatto conferente lo spero. È già defunto, già defunto. Vai e salutami a tuo padre, vai. Dai capi? E che hai combinato oggi? Oggi mi sento la maschera dell'amore. La maschera dell'amore. Io per mezzo una maschera dell'amore. Sto cadendo da 7 anni. Fermate qua, picciotto. Sei tu Giuseppino Mazzi? Sì. Tu ti hai messo a fare un conferente di spero, qua qua qua, grandissimo fatoso. No, no, io non ci faccio niente. Tu sei un famone. Ma cosa bene devi fare? Avvocato. Ray-Ban, Maria. Ray-Ban, Maria. Marabà. Hayan Fatima? Kia Kila. Shikita Halkada. Mashallah. Mashallah. Per la noce. Perché questa è l'aria nostra, questa è la nostra. Mamma. Voglio già parlare. Dici, dici. Dici, parla. Aiuta l'ergastolo. No, no. L'ergastolo. Che brutta cosa. Che brutta notizia. Però tengono un piano di evasione. Ah, dici, dici. Vi siete d'accordo con me? Come? Come? Non siamo d'accordo. Immagino mi siete d'accordo con Fatima, che è lo rubatiglione dei terroristi. Nata a muro fra tutti e due. Fa piacere ci fa. Poi ce ne fuimmo e ce ne andiamo a Papua Nuova Guinea. Però statemi a sentire un piano vecchio. Tu, beh capito, hai in doces. Ma in c'è in doces. Hai in doces. Hai in doces, beh capito. Hai in doces. Hai in doces. Ah, chiudi. Ah, che male panza, saranno stati i peperoni, i peperoni. Ah, male panza proprio. Secondino! Che c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Il bel capello non si sente più! Sta affilando tutto c'è! Vieni, bel capello, fermaci! Franca te! Vieni, fermaci! That's so great. Oh, sorry, man. Yeah, you did. Ci tu vuoi Gabbiano? Ehi! Ci tu posti Napoli? Non vedo piccere che sono con boss in Ah, piccere, però mi stai disturbando. Ma non vedo che sto giocando 3-7 con voi. Anche lì stanno rubati un innamorato mio. Un innamorato tu? Stanno via i marsigliesi. I marsigliesi, la devo dannare. E si hanno buttato un coppa all'archimedeo mare. E mo mo vedi piccerecci. Finisce la partita con morto io, piccerecci, che dopo poco tempo. Il clan di marsigliesi, che si è alleato con i banditi siciliani e si hanno rubato un piccerino. Ho piglio il scafo blu e corro là. Curvetto da finanza e riflettore hanno appicciato anche il rosso mare. La mamma chiamò figlia e non risponde, non sa che è rimasta in braccio a voi. Non motoscafo blu, non è tornato più. E pirati romani ci chiamano così. Un ben bene. Allora mi sono creato. Il 2-7 fan stupide. E un fond de la mer dans la bouche de Rouen. Oh me da le chips. Oh muri, cambiano. Oh memme, e che siamo? Che fanno l'uomini? Brigadiera sigaretta, sto morendo la parete, astipata per manetta, nuova donna giusta da vita. Sono scappata da galera, non via dalla libertà. Brigadiera sigaretta, sto morendo la parete, astipata per manetta, nuova donna giusta da vita. Sono scappata da galera, non via dalla libertà. Stasera sto 3-7 è un 3-7 tragico. Stasera stu 37 è nu 37 tragico.